teman-teman. Kali ini ketemu lagi bersama Blog Fishing. Kali ini saya mancing sendirian ini Mas Bro, di hutan bambu yang dulu sering saya mancing di sini. Oke, tadi sempat udah mancing ini, udah dapat beberapa ekor. Rencana ikan ini saya mau kasihkan ke si Ciko, si berang-berang pintar. Oke, saya masih setia menggunakan joran tekek ini, dan umpan saya menggunakan umpan ini rangas. Oke, terima kasih untuk teman setia Blog Fishing. Tanpa kalian Blog Fishing bukan apa-apa. Oke, seperti apa keseruan mancing kita kali ini, ikuti terus Blog Fishing mancing sendirian alias solo fishing. Oke, lanjut. Ini spot pertama yang mau saya record. Lanjut. Lagi makan ikan. Saya ini umpan juga saya siapkan. Ini sudah ini. Alhamdulillah. Trek langsung Mas Bro. Alhamdulillah langsung ada sambaran. Ini rupanya serem banget bro, tertunggu. Langsung hop bisa kan. Oke, lanjut kita turun bro. Jadi spot ini masih sepi pemancing bro, karena disini ikannya ikan kecil-kecil. Saya sengaja mancing ikan kecil karena untuk umpan si Ciko. Duh, jalannya udah rapet bro. Dulu lewatnya sana bro, tapi sekarang udah rimbun sekali ini jalannya. Lewat mana ini bro? Dulu saya lewatnya sini mas bro. Oke, kita coba lewat sini. Bismillahirrahmanirrahim.